Nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ bia kä mal. Bia kä mal kä Nuer TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ jɔw mi ca lat ɛ ji̱ Africa Union Security Council, jɔw mi ci kɛn ɛ lat kiɛ gua̱a̱th mi cikɛ duɔl thi̱n rɛy wec kä Addis Ababa kä Ethiopia kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ dee luny Doctor Riek Machar ɛ nyat jɔw danɛ go̱o̱r ni wä bä nyuak yɛ kɛɛl ɛn walɛ kä Nuer TV. Cu jɛ pär wec jɛn wä ji̱n bi Nuer TV bi jɛ support, bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kä jɛ. Jɔw banɛ kuɛnɛ ɛn walɛ cäŋ 19 kä pay 6 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee kɔn liŋɛ. La̱t kɛ rɔ̱diɛn walɛ banɛ kɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ dee luny Doctor Riek Machar kɛ ɣöö dee mal derɛ ben. Ŋäc kɔn diaal tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ jɔw mɛ mi bi kɔn ɛ liŋɛ, kɛ jɔw mɛ ca lat ɛ ji̱ Africa Union Security Council, nɛy rin kɔn tin te mal tëë pinydiɛn, cikɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Kɛn ɛ cikɛ duɔl, kä cikɛ diɛɛr lo̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn te ko̱r kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ɛ diɛɛr yɛn ɛ di̱i̱t ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca Doctor Riek Machar ca jɛ yɛn kɛ jɛ, kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ luny kɛ jɛ. Ci kɛn warɛgɛ ci kɛn ɛ gua̱r Kiir Mayardit, la President of South Sudan, kɛ ɣöö derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ luny. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ba mal ba jɛ nööŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛn ni mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɔn luny, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi mal bɛ ben kɛ jɛ. Kɛ jɔw mi ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci wä cäŋ kä 12 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛn cäŋ ɛmɔ cikɛ duɔl kɛ nhiam. Ci kɛ lat ni ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny, ci kɛn warɛgɛ ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r Kiir Mayardit, duundɛ ɣöö ka̱n warɛga mɔ ka̱n ɛ loc. Ɛn walɛ, kiɛ ɛn walɛ cäŋ 19 duundɛ ɣöö kɛ cäŋ 18 ci kɛn warɛga dɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nyɔk mi gɔ̱a̱r kɛnɛ rɛy duɔl kɛ mi cikɛ duɔl thi̱n rɛy wec kä Addis Ababa, ci kɛn Kiir Mayardit jiök ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ mal mi dee la̱t kä te gua̱ndɛ ramdan ɛ ku yɛn mal ɛ la̱t kɛɛl tëë rɛy thi̱jiɛn, cɛ dee mi tuɔɔk. Ji̱n luny Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛy diaal in kɔn ti la ji̱ kua̱rɛ, kɛ ben raar kɛ ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ kulɛ la̱th lät. Thilɛ mal mi dee la̱t ɛ te ram ɛmɔ ram kɛl kä yɛ ɛ tëë rɛy thi̱jiɛn. Ŋäcɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ca mal ɛmɛ ca jɛ tuk ni kɛ run tëë ci wä, ci la̱tdan baaŋ kiɛ ta̱ydan ɛ canɛ la̱t kɛ gua̱a̱th mi bɛr cɛ dee wä lɔrä baaŋ ɛnɔnɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n, deri Doctor Riek Machar, deri jɛ luny. Mi wä kɛn ci Doctor Riek Machar ci jɛ luny rɛy thi̱jiɛn nan ca ji̱ yan thi̱n, bɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ mal mi bi ben, kiɛ thilɛ mal mi bi rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ni mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɔn luny. Ci ji̱ Africa Union ci kɛn lat inɔnɔ. Ci kɛn lat iwä nɛnɛ, ci nɛ go̱r ɛnɔ bi South Sudan bɛ wä kä ko̱r mi di̱i̱t ce̱tkɛ civil war ëë ci kɔn tuɔɔk kɛ 2013. Ɛnɔ dɛr tuɔɔk ɛn walɛ kɛ 2025, cɛ gua̱a̱ kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ kuɛn. Ɛn UN, ji̱ Africa Union kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat kɛɛl kɛ ni ti kɔn tin la cual kɛ ji̱ Africa Union, ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ. Kɛn ci kɛn ɛ lɛl lo̱ŋ kɛ gua̱th mi bäär ɛn ɣöö dee mal derɛ ben, but cɛ nyan kä kɛ. Ci kɛn ɣɔn kɛ dup diaal. Gua̱th ëëdan ɛ ci kɛn delegate ci kɛn kɛ jakä rɛy wec kä Juba ca kɛ pen ɣöö nɛn kɛn Doctor Riek Machar. Ɛn täämɛ kɛn lat kɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ dup tin kɔn in lät kɛn kɛ. Lat jɛ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee mal derɛ mal ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö di kɛn wa go̱r kɛn yio̱w. Thilɛ duɔl mi dol kɛn ɛ bɛ kɛn ɛ cak moc kɛ yio̱w thi̱n. La bɛt jɛ la kɔn a riɛl kɛkä ɛn ɛmɔ jakä decision ikiɛn bɛ ko bi kɛn jɛny. Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö täämɛ dee kɛn ɛmɔ dee kɛn jakä mi pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö South Sudan wëë rɛy rikä mi ca jɛ bi luäŋ kɛ ɣöö ba jɛ luɔ̱c jɔk thi̱n. Kɛ ɣöö mi wëë wä kä civil war cɛ thuɔ̱k ca mal ɛmɔ ca jɛ bi lɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëëdan ëë cɛ tuɔɔk kɛ 2013. Kɛ jɔmɔ ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ. The council particularly highlighted what it described as a blatant violation of the revitalized peace agreement, including the continued house arrest of First Vice President Doctor Riek Machar Teny and the dismissal and detention of others SPLM-IO officials from reconstituted transitional government of national unity. Kɛn nɛmɛ, ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kiɛ ca mal ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kɛ kɔr gua̱th ëëdan 2018 ca jɛ yar. Mɛn nyuuth ɛn ɣöö ca jɛ yar, ɛ wa yieen Doctor Riek Machar rɛy thi̱jiɛn, kɛnɛ yieen SPLA-IO official rɛy wec kä Juba kä Blue House, kɛ ɣöö nɛmɛ nyuuth jɛn ɣöö mi ca mal ca jɛ yar la tëëkɛ ti nyuuthɛ. Kiir Mayardit wa cɛ mal cɛ jɛ yar already completely. But right now go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö bɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ nyɔk mi rial jɛ kä bɛ peace bɛ jɛ restore again, kɛ ɣöö bikɛ tekɛ mal kɛnɛ Doctor Riek Machar kɛ jɔwdan ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Mi ruac kɔn ɛ täämɛ rɛy wec kä South Sudan, South Sudan cɛ tekɛ mal ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ni ciaŋ. Puɔ̱ny Jubɛ puɔ̱nydɛ thilɛ mal ya̱thi̱n. Canɛ ruac kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wen ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca näk rɛy wec kä Tonj North, kamdiɛn kɛ Nuäär in kɔn in te kä Unity kä Panyijiar. Gua̱a̱th mi banɛ jɛ liŋ a gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Ri̱wdan ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k canɛ Ruacni canɛ kɛ thop ɛn ɣöö nɛnɛ ci Ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ dee rialikä ti go̱o̱r wä kɛn kä Mayom. Mëë ci ŋuɛ̈ni Nuɛɛr mëë ci kɛn ɛ liŋ kɛ jɛn ruac ɛmɔ cu kɛn cu jiɛɛn, cu kɛn wä kä Warrap. Ɛn gua̱th ëëdan cikɛ wä thi̱n wa ci kɛn ŋɔk Ja̱a̱ŋni ci kɛn kɔ pec kɛ jɔwdan ca lat. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ wa ca nɛy ti cop kɛ 15 ca kɛ näk ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Kɛ nɛy jɛn 74 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Kä nɛy ti kɔn ɛ a näk ɛ ŋuan kɛ Ja̱a̱ŋ cakɛ näk nɛ 10, wa nɛy da̱ŋ dhiec i̱ kɛ Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ jɔwdan ca lat. Ci ramdan la commissioner duŋ Unity kä Mayom, ram mi cɔal kɛ James Lily Kuɔl cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca ŋuɛ̈ni da̱ŋ dhiec ca kɛ näk kä Nuääri gua̱a̱thdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛ nyɔk ca lat ɣöö nɛnɛ kɛn Ja̱a̱ŋ diaal ɛn kɔn tin ci rom kɛ Nuääri ɛn wi̱nɛ mi tëë wa kɛn ɛ bikɛ wa cakɛ joc kɛɛl ɛmɛni SSPDF. Mɛn diɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ nɛy diaal ɛ ti wa kɛn go̱rkɛ kɛn ɣöö kiɛ wä kɛ rɛy wec kä Mayom ɛn ɣöö dee kɛ mec Nuäär dee kɛn kɛ wä kɛp. Mi mɔ nɛmɛ ca lat ɣöö ɛ riɛk kɛl mi ci Nuäär jɛ dee nhök ɣöö derɛ bi rɛydiɛn. Kɛ ɣöö cäŋdan wä tuɔɔk ɛn ɣöö ba mec Nuäär ba kɛ kɛp ɛ jɛn cäŋdan ɛn bi Nuäär bikɛ thil luɔt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bikɛ cu thil te dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ. Bi Kiir Mayardit bɛ mindan ɛn go̱o̱rɛ dee lät kä Nuääri bɛ jɛ cu lat ni cäŋɔ kiɛ bɛ jɛ cu la lät. Ɛn ɛmɔ bɛ la riɛk kä Nuääri ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö ci Nuääri ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn ti la SSPDF dee kɛ cop rɛy wec kä Mayom kä Panyijiar kɛ jɔwdan ca kuɛn. Ŋäc kɔn diaalɛ mëë cɔal kɛ state of emergency, ɛ mi ca la lät ɛ Kiir Mayardit kɛ gua̱a̱th ëëdan. Duundɛ ɣöö mëëdan ëë cɛ thöp cɛ warning cɛ jɛ thöp. Cɛ nɛy tin kɔn ti la ɣa̱li cɛ kɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Ni̱n da̱ŋ bärɔw ɛ tɔ̱ di nɛy diaal kɔn la ɣa̱li Nuääri, ɛmɛni ɣa̱li Ja̱a̱ŋni dee kɛn mec dee kɛn ɛ thöp. Kɛ jɔw mi ci kɛn ɛ lat ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn in te kä Warrap cikɛ mec ti cop kɛ 400 ci kɛn kɛ thöp. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ kɛn mec ni thöp ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ kɛ Nuääri. Gɔny kɛ Nuääri ni ɣöö kɛ cäŋ ëëdan ëë wa kä ma̱a̱k kɛ jɛ mëë ca ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ ca kɛ ɣɔ̱k ka̱n ŋuɛ̈ni Nuääri rɛy wecdiɛn. Gua̱th ëë kɛn bikɛ dee kɛ Nuääri ma̱a̱k kɛ jɛ. Wa kɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö i̱ ca ŋuɛ̈nikiɛn ca kɛ jek kɛ thilɛ kɛ mec thi̱nikiɛn kɛ la̱tdan ci kum Kiir Mayardit cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Mi nyoth ɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ thilɛ mec Ja̱a̱ŋni ti ca kɛp. Mi ca mec Ja̱a̱ŋni kɛp, Nuääri da̱ŋ dhiec ti wa kɛ näk di. Mi tëëk mec ti ca kɛp. Ɛnɔnɔ. So thilɛ ni mec ti ca kɛp kä ni ti kɔn la Ja̱a̱ŋ ɛ kac ni jɛn go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ba Nuääri ba kɛ mislead kɛ jɛ. Ko bi kɛn meckiɛn bi kɛn kɛ cu thöp ɛ lɔr ba kɛ cu näk lɔr ɛ baŋ. Ɛ nyɔk min bia ŋa̱c mi ka̱pkɛ ni Mayom kä ruaadɛ meckiɛn ɛ kɛn ka̱pkɛ mɔ. Ku Mayom jɛn tekä border ɔ kam jɛn kɛ Ja̱a̱ŋ. Nyoth jɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛ tactic mi ba Nuääri ba kɛ näk ɛ jɛ run ba ɣɔ̱kiɛn diaal ba kɛ naŋ kä ba gat ba kɛ näk ɛmɛni mɛn Nuääri kiɛ nɛy ti kɔn ti la Nuääri ɛmɛni di̱tkiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ gɔaa ɛn ɣöö dee mec dee kɛ kɛp rɛy wec ɛndan ɛn te Nuääri thi̱n, kɛ jɔw mi ca lat inɔnɔ. Min go̱o̱rä bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɔn thilɛ kɔn mal kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ tämɛ. Malan bɛ ben ɛn mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɔn luny, kä cɛ jɔwdɛ cɛ jɛ thop ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wen. Ɛn ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba jɛ luny, ɛ ji̱ Africa Union kɛ kui̱c ɛmɔ nhɔk kɔn diaal ɣöö dee jɛ luny. Kɛ ɣöö dee mal derɛ ben thil ram lo̱k mal duundɛ mi ba yɛ bi näk lɔr ɛ baŋ gua̱thdan ti yɛn thi̱n. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci na dee mat kɛ kɛ kɛn i̱ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ wek kä yɛ ɛn ban nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn cu ci pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ channel bia tekɛ mal. Bye bye.